Apa biasa meto tungka ibu-ibu langsung mi mala, de'na pau di punnana bola. Betul tidak? Ah, berarti ke di mai biasa tongka. Pammula beppa lettu daging nagassa maneng rewe di bolae, de napaui di punnana bola. Tidak boleh begitu, betul tidak? Ya Allah, saya dapat harta ini dengan benar, halal, ya Allah. Usaha saya tidak nyolong, tidak korupsi, tidak ambil haknya orang, ya Allah. Ditanya lagi, kau kemanakan? Saya pakai untuk sedekah di masjid. Saya pakai bantu pembangunan pesantren, saya bantu pembangunan masjid, saya pakai santuni anak yatim, saya pakai santuni orang-orang yang tidak mampu, saya pakai santuni janda-janda. Hah? Masih muda tuh. Tania janda muda, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi ala jam'iyati Nahdlatil Ulama, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Wa qala Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa kafa bil mauti wa'idhah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyil karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasyakirin. Bapak Ibu hadirin wal hadirat, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, bapak-bapak dan ibu-ibu, orang tuaku sekalian, seluruh jamaah yang hadir malam ini, wabil khusus kepada sahibul musibah yang insya Allah malam ini tanpa terkecuali semuanya dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Dimunri madoddong. Amin ya rabbal. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Di kesempatan ye wenni engka siki pada hadere di onrongnge iye berbagi duka atas rewe'na ri pammasena keluarga, kerabat, tetangga, sahabat, orang tua kita yang tentunya hari ini lebbi dioloi diobbi mangolo lao di sesena Puang Allah Ta'ala. Yang jelas, Pak Ibu jamaah sekalian, mulai tuona tauwe lahir sampai meninggal dunia, itu semata-mata diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, de' tu nalahir tasseddie tau di lino, kecuali atas izin dan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkutoro amatengengnge, de' namate tasseddie rupa tau pun kecuali atas izin dan kehendak Allah. Pak Ibu, idi iye engkaki lahir di lino itu bukan hanya karena maunya orang tua, bukan hanya maunya ayah, bukan hanya maunya ibu kita, tapi simata engkaki lahir di linoe itu semata-mata karena Allah yang punya kehendak. Seandaina yaro, seandainya tasseddie tau lahir i di lino, itu nasaba elo'na tomatoanna, maka saya yakin tidak ada orang yang sudah menikah yang tidak punya anak. Betul tidak? Apa iya maneng tu tau purae botting, Pasti eloi engka. Tapi biasa engka tau maittani purana botting, tapi de'pa gaga. Engka keddi? Ada di sini? Siaga? Maega? Iya. Engka di, engka di? Maittani. Maittani, tapi Allah belum berkehendak dia memiliki keturunan. Nah, biasa to engka kebalikanna. Aja na degaga anakna, liwe egai di luar target. Rencana dua, jadinya lima. Elokna iga? Elokna Puangnge. Tania elokna tomatoanna, kiasennami tubu. De'pa gaga anakna, kita tanai moi coba. Itu de'pa gaga anakna, batena mutoro makkati-ati, wenni-wenniang muto kasi'na nabbu, na gaspol muto, na ati-atiang muto, situngge-tunggeng muto. Tapi de' motopa najadi. Betul tidak? Maegae anakna, batena mutoro kasi'na pelang-pelang. Oh. Tadi? Odo-odo ni bapakna. Apa baiccu mopi anakta iye, jakke jadi si masessa te mattarana. Batena na pelang-pelang, jadi mutoi. Siapa punya kehendak? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elokna Puang Allah Ta'ala, mulai lahir sampai meninggal, mateki tu, Pak, Ibu, jamaah sekalian, bukan apa-apa yang bunuh orang. Tania lasa mpunoki, tania kecelakaan yang bunuh orang. Maega to masenna lasana. Banyak orang parah sakitnya, tapi tidak meninggal dunia. Banyak orang yang parah ketika kecelakaan, dilihat kendaraannya hancur, dilihat banyak lukanya, tapi ternyata de' namate. Jadi bukan gara-gara penyakit yang bunuh orang, bukan kecelakaan yang bunuh orang, bukan corona yang bunuh orang, bukan vaksin yang bunuh orang. Jadi tania to tu vaksin pauno, Pak Desa di? Purani divaksin? De'pa ki mate? Tania vaksin pauno, idi pura toni. Iya pura tona. Iya pura mutoka divaksin, de' to dimate. Jadi bukan vaksin yang bunuh orang, bukan corona yang bunuh orang, apalagi gara-gara berkeyakinan dengan foto kita meninggal. Engka to tu tau saisa, Pak, Ibu, senginna-senna, Pak Desa, gara-gara foto tena magatti mate. Napaseng lettu eppona, makkada aja lalo kalakimu appoto tellu, apa ko mappoto tellu te naseng magatti i mate di, tegae? Gare. Aga hubunganna tengnga na foto? De' gaga hubunganna, betul tidak? Tidak ada hubungannya, Pak. Elokki di tengnga, elokki di wiring, elokki mappoto, de'ki mappoto, nakko narapi wettunna musti mateki. Apa iya pura tokka mappoto tellu, silongnga ro silokku. Tapi iyaro silokku seddi, magatti tongengngi mate. Iya di tengnga. Aja dolo, iya di tengnga. Elokki missengngi tegae magatti mate. Di wiringnge. Sebelah tegae. Kanang. Kanang. Tania to idi. Tapi nakko narapi to iya idi to. Jadi de' gaga hubunganna foto dengan mati. Cuma, Pak, Ibu, jamaah sekalian, memang betul itu, Pak Desa. Tongeng iya tu. Bahwa orang yang berfoto dan di tengah memang besar peluang untuk mati. Jadi aja memekki coba-cobai mappoto naki di tengah. Kenapa? Orang yang berfoto dan di tengah memang besar peluang untuk mati. Coba ni, nakko de'ki mateppe, appoto iko tu tengahna batattana loppoe. Tangassoi. Naleppoki oto. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, tidak ada hubungannya mati dengan foto. Yang jelasnya, Pak, Ibu, jamaah sekalian, sininna idi iye musti mate mukki. Dan apapun bahaya yang ada di hadapan kita, apapun bahayanya, elokki masenna lasata, elokki masenna kecelakaata, mau sakit apa, kalau ajal belum tiba, pasti belum meninggal dunia. Betul tidak? Biasa muki kapang marangkalinga di? Biasa mi marangkalinga? Aga diangkalinga na de'pa dipaui? Biasa muita pamarangkalinga, bahkan biasa mutoi kapang mappau. Makkada, nakko wita rodding ria lasana yanu, masenna kalea kasi parah sekali kodong penyakitna. Nakko wita-ita rodding ria lasana, waseng metoni elo, elo maga? Elo mate. Tapi alhamdulillah masih panjang umur dan sehat. Jamaah sekalian, mu yaga lasata, biar penyakit apa yang ada pada tubuh kita, penyakit apa yang kita derita, yakko ajal kematian belum datang, maka pasti kita ini belum meninggal. Bahaya apapun yang ada di hadapan kita, kalau ajal kematian belum tiba, maka yakin pasti Allah akan menjaga kita. Saya teringat, Bapak Ibu jamaah sekalian, dengan kejadian pesawat Sriwijaya yang jatuh beberapa waktu yang lalu. Kita muiro beritana? Lihat berita atau tidak? Siaga tuo? Degaga. Degaga tuo. Ada satu orang yang hidup. Ternyata, Pak Desa, pesawat Sriwijaya yang jatuh beberapa waktu yang lalu, itu ada satu orang penumpang Sriwijaya yang selamat. Biidnillah, dengan izin Allah, elokna Puang Allah Ta'ala, Allah yang jaga selamat dari jatuhnya pesawat Sriwijaya. Penumpang Sriwijaya, orang Bulukumba, Bonto Tiro tempat tinggalnya. Selamat dia. Magi nasalama, naiya uitai mate maneng, de na mate maneng, engka seddi salama. Magi nasalama, Allah masih jaga. Bagaimana caranya Allah jaga dia dari kematian? De najadi menre koro di pesawat e. De jadi menre, maka salamai. Wettunna ro kira-kira de najadi menre di pesawat e, batena kapan nacaiki corona ero. Gara-gara corona naiye na de dijadi berangkat. Rugi si tike e. Gara-gara apa? Keterangan swabnya yang tidak ada. Rugi si tike e. Rugi si perjalanangnge. Gara-gara corona naiye na de najadi te berangkat. Sisenna naita pesawat yang harusnya dia tumpangi jatuh dan tidak ada satupun selamat di atas pesawat itu, kira-kira tappa makkadai, "Alhamdulillah, ala deceng mua nangka." Nangka. Jadi nakko elo mupi tu najagai Puangnge, de'gaga lalenna kita meninggal dunia. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Dan tidak akan meninggal sesuatu hal yang bernyawa di dunia illa bi idnillah, kecuali atas izin Allah yang Allah sudah tentukan waktunya. Pura napattentu, wahai fulan bin fulan, sekian tahun engkau akan hidup di dunia. Jadi, Pak Ibu jamaah sekalian, persoalan mate tu pasti mua. Makanya, aja'na tailla-illau aleta mate. De'to gaga keddi mai tau biasa nailla-illau alena mate? De'ki pura marangkalinga mo? Iya, biasa ka marangkalinga. Tau nailla-illau alena mate, Pak Desa. Nakko magai, seddi, lakkainna selingkuh. Dua, passinge'na messu matama di bolae. Tellu, jama-jamanna de'na naulle napappura. Eppa, ana'na de'na naulle natoro. Maega ladde masalana. Biasa to wangkalinga engka to tappa makkada, nakko mappakkoe keadaangnge iya Puang, engkammani bawang. Biasa toi kapang. Biasa toi? Aja nadilloi mate. Itu mati diminta atau tidak pasti mati. Beda kalau kita mau jadi kepala desa. Desa di? Ko eloi te mancaji kepala desa harus minta dulu dong sama Allah. Kenapa? Belum tentu jadi kepala desa. Jadi melo te dolo di Puang Allah Ta'ala, sudah minta kepada Allah, minta dukungan dari masyarakat. Itu kalau mau jadi kepala desa. Tapi kalau mau mati, tidak usah minta mati. Nasaba musti mate moi, Ibu. Oh, Ibu. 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 Lakkaita selingkuh, tidak usah minta mati. Introspeksi diri ni bawang. Magi gau-gautta lao di lakkaitta. Jakkamme idi meto mappakere-kereng ibu-ibu e, makko carana lakkaitta de naselingkuh. Bayangkan, Bu. Nappai messu pole di bolae, mannenna ni baine e, Pak. Rewe i tauwe, manynyau-nyaungi. Elo i matinro tauwe, Manynyare-nyare. Maka tanga massappa ilaing urane'e. Betul tidak, Pak? Betul tidak, Pak? Betul tidak? Betongenni. Jadi ko lakkaitta mi selingkuh, tidak usah minta mati, introspeksi diri saja. Gimana perlakuan kita sama suami? Madeceng moi ka sifatta idi tulu mannenna mappakere-kere, mappacai-cai, engka makkunrai naita lakkaitta i saliweng bola, selalu senyum, baik, paling makkada lakkaitta, engkangngi kapang nakko iyare diala to. Apa iyaro emma'na di bolae, nacau-cau singae batena macai. Ibu, ya? Radio aga? Radio Solang. Mappada itu riolo engka kase, kase mangote kase e. Ibu, suami selingkuh tidak usah minta mati. Inreng. Inreng maega, passinge messu matama di bolae, tidak usah minta mati. Aga dillau di Puangnge, "Eh Puang, arekka umuru malampe, berikan saya kesehatan, berikan saya rezeki agar saya bisa bayar." Aja na mate dillau. Ustaz, nakko mate ni tauwe gare, selesai ni masalah, inreng selesai toni, iga puadakki selesai inretta, mancaji tanggung jawabna ahli warista di belakang. Ahli warisku kan nawaja moi, nakko nawaja moi. Nakko de'na nawajai matu ahli warista, maka idi'na matu Pak Ibu elo dipanrasa-rasa di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makanya itu utang percepat untuk, apa engka metotu tau yakko minrengngi be makessing ladde, sisenna disingei mancaji balimi. Sehingga biasa tongka tau nakko disingei, lebbi mabettai to disinge'e daripada itu inrengnge percepat dibayar. Akko laoi minreng, we, paccidda dolo kasina. Barangka ketumai 5 juta. Insya Allah, ko purani te paneng, usambeanni doitta. Sisenna purai paneng, de nawaja inrenna, melli laloi dolo motoro. Oh, Ibu, Ibu, de dilarangi melli motoro, de to. Yang penting waja dolo inretta kurasiri. Jakke dielo toni diaseng masogi, tapi inretta di sitampe bolata de gaga diwaja. Ibu, tu diasengnge inreng, Pak. Yang namanya utang, tette inreng dan tetap akan dipertanggungjawabkan oleh Allah. Diasengnge inreng tania makkada juta, Pak. Tania makkada ratus sebbu, Pak. Tania makkada pulo sebbu, Pak. Bahkan mui 1000, bahkan mui 500. Yakko inreng, tette inreng dan harus dibayar. Betul tidak? Hati-hati ki. Atu inreng cedde-cedde e tu biasa makkasolang. Utamana inrengnge di pabbalu-balu e. Tega pabbalu-balu e ko mai? Pabbalu-balu koe? Pabbalu-balu di? Pabbalu-balu koe. Iya tu biasa e makkasolang inreng di pabbalu-balu sitampe bolae. Apa biasa tongka tau assaleloi melli kurassi sebbui doi'na. Catatni dolo. Pura ro Cina nasuro cata, baja lao sikura 1000, catas. Pura ro lao sibaja kura 1000, catas. Ibu, Ibu. Iyanatu biasa bangkurusi tampe bolata pabbalu-balu e, gara-gara idi sengi minreng kurasiri de kilo makkamaja. Maega inrenna kere, pas i maega doi natiwi, idi seblai lao melli. Apa de naelo dipolo doi'na. Ustaz, maga kissengi makkada bangkuru pabbalu-balu e gara-gara to minreng. Apa iya pura to mabbalu-balu di bolae, bangkurukka gara-gara maega to minreng de na makkamaja. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu utang piutang. Percepat untuk dibayar. Mati ini pasti, Pak Ibu jamaah sekalian. Makanya persiapkan diri, persiapkan bekalta, agini elo dipassadia untuk ditiwi mate. Ternyata yakko mate ni tassedia tau, Pak. Hanya tiga perkara yang antar dia sampai di kubur. Yang pertama, kata Nabi, adalah keluarganya. Jadi tu keluargae nantara bawang mi te lao di kuburu'e, purani te dilemme, rewe maneng keluargae. Rewe manenni keluargae. De'gaga satupun keluarga yang akan nemani kita. Terus, agami pale ro fungsina keluargae? Apa ji fungsinya itu anak? Apa fungsinya itu saudara? Apa fungsinya kerabat, sahabat, dan orang-orang yang ada di sekitar kita, keluarga? Agami fungsinya? Fungsinya ya doakan. Iyaro denre fungsina keluargae, doakan. Maka bapak ibu, orang tuanya, keluarganya, kerabatnya yang sudah meninggal dunia, silahkan didoakan. Ustadz, boleh jika didoakan itu orang yang sudah meninggal? Boleh. Setiap hari Jumat pun khatib itu bacakan, "Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat." Yang hidup, yang mati, semua, Pak, didoakan. Anaknya, siaga anakna ya almarhum? Dua, dua ya. Doakan. Ini anaknya doakan, kirimkan Al-Fatihah. Ustaz, boleh jika kirimkan Al-Fatihah kepada orang yang meninggal dunia? Lettu mui kah? Sampai. Lettu ya tu. Kenapa sampai? Al-Fatihah itu, Pak Ibu, merupakan salah satu doa. Al-Quran itu adalah doa. Al-Fatihah itu ada di Al-Quran. Berarti Al-Fatihah juga adalah doa. Kirimkan Fatihah. Mago makkada iyaro Fatihah yang dikirimkan kepada orang yang meninggal sampai, karena selama ini saya selalu kirimkan Al-Fatihah kepada orang yang meninggal dunia. Saya selalu kirimkan Al-Fatihah kepada orang tua saya. Tapi ternyata alhamdulillah, iya maneng ro Al-Fatihah ukiringengnge itu toae. Saya semua Al-Fatihah saya kirimkan kepada orang yang meninggal. Tidak satu pun Al-Fatihah yang saya kirim itu kembali ke saya. Coba engkai ro mai nrewe Al-Fatihah ukiringnge, berarti tidak nalettu di, berarti lettu mui, kirimkan Fatihah. Doakan. Ini fungsinya keluarga, Pak Ibu. Saling mendoakan kita. Nah, persoalannya sekarang. Jadi masalah. Karena keluarga ini yang doakan, Pak Ibu. Kita sekarang ngaku banyak keluarga. Pergi Bulukumpa engka keluarganya. Ri Lau Ale ada keluarganya. Gantarang Kindang ada keluarganya. Kajang Herlang ada keluarganya. Bonto Bahari, Bonto Tiro ada keluarganya. Ujung Loe, Ujung Bulu ada keluarganya. Maega keluargana. Yang jadi soal sekarang, kira-kira kalau kita meninggal dunia, siaga eganna keluarga yang mau kirimkan doa untuk kita? Maega mua kira-kira keluargata kiringengngi doa nakko mateki? Bagaimana caranya? Pak Ibu, bagaimana caranya kita ini supaya mendapatkan doa dari keluarga? Tentunya, jadilah keluarga yang baik. Mancaji itu madeceng di tengah-tengah keluarga. Kalau kita jadi orang baik di tengah-tengah keluarga kita, insya Allah, baja di baja nakko mateki, keluarga ini akan ngingat kebaikan kita dan mereka semua akan kirimkan doa untuk kita. Betul tidak? Ko to makessing di, diangkalinga karebanna, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Nrewe igare kasi di pammasena. Umpama, contoh, iga setta? Ye? Andi Abba. Iya, nrewe igare kasi di pammasena Andi Abba. Umpama. Contoh di. Nasaba Andi Abba tu madeceng, orang baik, maka semua orang akan doakan. Wi kasi amureku tu kasi, wi kasi sappu sisekku tu kasi, wi kasi sahabatku tu kasi, wi kasi silokku itu kasi, we tu makessi tu kasi lapu tau. Mudah-mudahan kasi salama i kuburu'na, dimudahkan menjawab pertanyaan Mungkar dan Nakir di kubur. Seraya kita kirimkan Al-Fatihah untuknya, karena apa? Dia adalah orang yang baik. Aja namate, nappai malasa diangkaling karebana. Wi kasi malasa gare Andi Abba kasi. Tellung essoni tellung penni di ICU, depa nasadar-sadar. Kalau dia orang baik, pasti banyak yang doakan. Betul tidak? Kasi mudah-mudahan magatti macengke, to makessi tu kasi'na. We kasi'na kongka to mate, alena to tu kasi'na biasa mancaji protokol. Dadakan di, mudah-mudahan sehat kasi malampe amuru. Bayangkan Pak Ibu, kalau kita jadi orang baik dan sakit, bayangkan berapa banyak mulut yang akan doakan kita. De' dissengi dari lisannya siapa doa itu diijabah oleh Allah. Makanya jadi orang baik, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia itu adalah manusia yang bermanfaat kepada sesamanya. Makanya mancaji itu madeceng bukan hanya keluarga yang doakan, bukan hanya saudara kerabat, tapi orang sekitar, teman-teman, sahabat kita, semua akan doakan yang terbaik ketika kita jadi orang yang baik. Tapi nakko maja sifat memeng moi. Assaleng engka masalah, alena si makkebbu masalah. Pali baja dibajai nakko matei, diangkalinga karebanna, mate gare kasi anu, paling makkada bawang mani tauwe, bo, alena metona tu maja sipa. Kira-kira aga difau nakko tu maja sipa mate? Eh? Dupa. Makessing tu nakko tuwoi. Tapi makessing pasi ya. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, tapi si ja sipa'-na tasseddie tau, Pak, jangan doakan dia mati. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah. Jadi orang baik. Ini fungsinya keluarga. Nah, iyanu keluarga, Pak Ibu jamaah sekalian, saling ingatkan untuk kebaikan. Idi urane e, Pak, bapak ingatkan istrinya ke jalan yang baik. Ibu, idi sekali-kali paringerra toi ro lakkaitta nakko lari-lari kiri cedde. Bapak duluan bangun sholat subuh, bangunkan istri untuk sholat. Betul tidak? Ibu, biasa moi ga napoto lakkaitta? Biasa moi napoto lakkaitta? Biasa? Tette siaga? Tette siaga? Tette siaga? Eh, terlambat tuh. Tette siapa di sana? Liwa pas itu. Te arua. Tette siaga di munri, Pak? Aga kijama tette, Pak? Aga kijama? Oh, aga? Salat tahajud, lain to apa di? Salat tahajud silong. Ya, ini bawang. Eloki poto baineta tette sitengana 12, de to na masalah. Yang penting kan suami istri halal, betul tidak? Oh, Ibu, Ibu. Itu suami istri luar biasanya, agi luar biasa. Nah, tania makkada sempajang mi ibadah, tania makkada puasa mi ibadah, tania makkada angngajingeng mi ibadah, tania makkada assidekkang mi ibadah, tapi seorang suami istri berpegangan tangan itu juga dapat pahala. Seorang suami istri berpelukan ikhlas karena Allah itu pun dapat pahala. Seorang suami istri berhubungan sekali itu membunuh 40 setan. Jadi ko kiala cice siwenni kareng, 40 setang kiuno. Ko kiala bikka dua ciwenni, 80-na setang kiuno. Ko kiala bikka tellu ciwenni, 120 paddesa diuno setang. Nakko kiala bikka eppa paddesa ciwenni, 160-na setang diuno. Nakko kiala bikka lima pa ciwenni, mate lollo setang. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, itu keluarga saling ingatkan dong kepada kebaikan. Istri bangunkan suami, nakko idi moto diolo. Ibu di, biasa moi tapoto lakkaitta kah? Alhamdulillah. Biasa tongka makkunrai, makuttu napoto baik lakkainna magi, nasaba lakkainna makuttu mato moto. Ustaz, iya biasa nakko moto ka massempajang subuh, poto toni bapakna. Makkada, "Pa, pa, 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 subuni, otoni massempajang." Purani upoto, otoni pa massempajang, de' nakkedo-kedo, de' pa naoto. Ibu, nakku puraki gorai lakkaitta, "Pa, otoni massempajang," na de' pa naoto-oto, yaki sapu-sapu mui ulunna. Ya, ulu aganna, ulunna. Idi bawang, ulu tegae na elokki sapu na magatti moto. Sapu-sapu ulunna. Purani disapu-sapu ulunna, de'pa naelo moto, kande-kandettei. Siolinna. Allah. Purani kande-kandette colinna, de'pa naelo moto, ya pesse-pessei. Saling ingatkan untuk kebaikan, itulah fungsinya sebenarnya keluarga, Pak. Kenapa? Allah memang katakan, "Qu anfusakum wa ahlikum naro." Jaga dirimu, jaga keluargamu dari siksa api nerakanya Allah. Idi madeceng ibadah, jaga juga ingatkan keluarga. Inilah keluarga yang baik, saling ingatkan untuk kebaikan. Nah, sekarang, Almarhum ini punya dua orang anak. Yang perlu diperhatikan oleh anaknya, keluarganya, bukan hanya utang piutangnya. Tania makkada inreng doi'nami, tapi utang puasa yang belum sempat terbayarkan. Sempat almarhum iye selama engkana tuo di lino wettunna Ramalang, mungkin ada puasanya yang belum sempat terbayarkan, maka silahkan keluarganya, anaknya bayarkan puasa orang tuanya. 10 kallana, dua anakna, de'na marigaga ta limana. Tapi nakko engka anakna seddi melo tanggulangi, silahkan anaknya satu tanggulangi. Yang penting aja na eppaki massusureng na dua mi puasana, lalu kemudian eloki mappuasa tassitengnga-tengngata. De' nakenna itu. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini keluarga. Kedua, harta. Atu waramparangnge, Pak, ternyata kalau orang meninggal dunia, harta ini akan kembali. Nantara mi telo di kuburue, pura te dilemme, harta semuanya akan kembali. Tidak ada satupun harta yang nemani seseorang di kuburnya. Kasi makkutana, terus apa ji paleng fungsinya itu harta? Maka tosi namassappa te pale doi. Nanakko mateni de tona ditiwi doi e. Apa ji fungsinya harta selama ini? Nah, fungsina waramparata, Pak Ibu jamaah sekalian, harta itu dipakai untuk belanjakan di jalan Allah, dipakai sedekah, itu fungsinya harta yang akan jadi penolong bagi kita di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Itu harta. Kenapa, Pak Ibu? Nasaba iyatu waramparangnge dua pakkutanana. Satu, dari mana asalnya? Makana, idi ibu-ibu e, ya pintar-pintarlah tanya sama suami. Kalau suami kita tahu mi penghasilannya, umpama suamita kepala desa, diissenni gajinna, makkada gajinna kepala desa e satu bulan, siapa? Ya? 5. 3 juta. Kisseng makkada gajinna lakkaitta 3 juta siuleng. Tiba-tiba lakkaitta matiwi doi bulan ini, 5 juta bulan ini. Perlu nanya, 2 jutanya dari mana? Halal atau haram? Biasa mui makkutana, Bu? Hah? Itu. Biasa makkutana ibu-ibu, Pak? Biasa to. Sagala di? Ko lebbiki. Maga pi nakkutana? Ko kurangi. Iya, ko lebbi de na makkutana. Ko kurangi nappani mega pakkutanana, pammula ele lettu baja dicuccung. Eh, Pak, biasana gajita 3 juta, magana 2 mani juta, tegai 1 juta. Barang engka sikkitu mai janda ki piara. Oh, Ibu, Ibu, nakko lebbi tanai, kurang tanai mutoi. Ini perlu kehati-hatian dengan harta. Tania tu, Pak, makkada idi mi, elok ditanai tentang waramparang. Idi urane e, Pak, bapak laki-laki perlu juga nanya dong sama istri. Aga elo diakkutanang idi, contoh kecil yang dimakan di rumah. Hidangan istri, Pak, perlu ditanyakan dengan baik. Disseng, makkada kebiasaanna baineta, dia hanya berikan kita biasa sosoe dianre bale, tempe, itello, daging sekali-sekali, nakko narapi i bulan akkorobang. Jadi disseng, makkada iyare biasa menunya hari-hari istrita. Tiba-tiba, Pak, engka seddi wettu menu di meja itu beda dari biasanya. Beda dari biasanya. Tiba-tiba engka seddi wettu di mejangnge engka daging tellung mangko di luar bulan kurban. Kalau bulan kurban, aja nakiherang, Pak. Apa memang maega? Cuma ini bukan bulan kurban, tiba-tiba engka daging tellung mangko koro. Parelluki makkutana, Pak. Makna, maga mega kale daging iye, tega ko mala? Majawab tonni kasi baineta, makkada, "Pak, de kissengi ka?" Makkada tu sitampe bolai mappabbottingi pole sebelah. Akkutana moi, Pak. Makkada makna, "Iyare dagingnge mana mega kale, diareng mukko atau mupola jendelai?" Apa biasa metotu engka ibu-ibu langsung mi mala, de'na pau di punnana bola, betul tidak? Ah, berarti ke di mai biasa tongka. Pammula beppa lettu daging nagassa maneng rewe di bolae, de'na paui di punnana bola. Tidak boleh begitu, betul tidak? Ibu? Oh, Ibu, yang suka bungkus-bungkus daging pulang, yang suka bungkus-bungkus kue pulang dari acara, tidak bilang sama yang punya rumah, mulai sekarang berhenti. Betul tidak? Setuju? Setuju mopi tu? Ibu, Ibu, jakkamma makkada, beh, ustaz e naseng bahaya. Natteate mattiwi beppa lisu, natteate mattiwi daging rewe. De' watteakki, yang penting diaremmukki, betul tidak? Kalau dikasih, silahkan, jangan ditolak. Nakko memeng diaremmettomukki, tapi nakko de' diarekki, aja lalo kialai. Setuju? Setuju? Tidak masalah. Mappada mutoro iya senni kasi. Wettukku lao matasia ku di Lampang, saya pas pulang mau naik di mobil, iyaro kasi engka keluargana macoe ladde di munrikku, macoe kasi. Aga nacoekengngi. Pas ka menre di otoe, pas ubukka pintue magatti toi lao di samping. Aga napodia, "Ustaz, tabe, iyare engka beppa sikantong-kantong. Tabe, iyare passidekka warekki untuk keluarga di rumah dan juga untuk orang-orang yang ada di sekitarta." Saya ambil atau tidak? Saya ambil atau tidak? Boleh atau tidak? Boleh. Karena saya dikasih, boleh dong diambil, Pak Desa. Diarekka. Dalle, tidak boleh, itu tadi malam di Dampang. Bijawang dan sekitarnya, aga kemai? Ah, Bijawang kemai di? Iya. Tanah Harapan di? Tanah Harapan dan sekitarnya, de' uissengi mappada toka di Dampang atau tidak. De' umillau de'. Kappa ka makkada millau ka pa beppa ustaz de'. De' umillau. Cuma upadatta mi contoh. Makkada di Dampang makkoro modele'na. Apa iya biasa ko rewekka makkutana to silokku, "Ustaz, pole tegaki?" Makkada, "Poleka mataksia." Makkada, "Engka beppa?" Makkada ka, "Alhamdulillah engka." Makkada, "Engka situ dipasinung kopi." Nakko de' gaga, kada ka de' gaga, makkutana toni silokku. Makkada, "Ustaz, tega memekki pole mataksia?" Makkada tonna, "Tanah Harapang, cedde-cedde lalo pakkana Seppang." Tappa makkada to tu silokku, "Kasi besekke patu tekku tu mai di." De' uillau, tapi nakko engka wala to. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi gitu persoalan harta, Pak, perlu ditanya. Kenapa? Harta itu nanti pertanggungjawaban dari mana asalnya, ke mana kau belanjakan itu hartamu. Pale nako salama siki dari pertanyaan pertama, dari mana harta, ditanya lagi, ke mana kau belanjakan. Ya Allah, saya dapat harta ini dengan benar, halal, ya Allah. Usaha saya tidak nyolong, tidak korupsi, tidak ambil haknya orang, ya Allah. Ditanya lagi, kau kemanakan? Saya pakai untuk sedekah di masjid, saya pakai bantu pembangunan pesantren, saya bantu pembangunan masjid, saya pakai santuni anak yatim, saya pakai santuni orang-orang yang tidak mampu, saya pakai santuni janda-janda. Ah, masih muda tuh. Tania janda muda, Pak. Yakko janda muda, maega mua to elo santuni murusui. Yang terkadang terlantar, janda-janda jompo. De'gaga kasi penghasilannya, hidup di bawah garis kemiskinan, ini yang perlu kita santuni. Ketika harta dimanfaatkan dengan benar, maka insya Allah harta akan jadi penolong bagi kita. Tapi Pak, engka to tu waramparang memang dari halal ke haram. Kenapa? Halal asalnya, napaccappu untuk berjudi. Ada harta dari haram ke haram. Pole tega, assele minnau capi, napake lao melli tua. Ini harta sudah dari haram ke haram. Kira-kira maloppo palu-palunna ini. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanya, Pak, pergunakan harta ini dengan baik. Pergunakan harta di jalan yang benar. Sebab apa? Harta kelak akan jadi amal soleh, amal jariah, terus ngalir pahalanya kalau kita meninggal dunia, ketika harta dibelanjakan di jalan yang benar. Sedekah jariah. Yakko engkaki maccarita tentang amal jariah, Pak, hari ini kita sedekah di masjid, besok kita meninggal dunia, pahala sedekah itu terus mengalir dan bertambah untuk kita ketika masjid itu make dipase untuk kebaikan. Dipake upi, masigi e massempajang, mudde'na di massidekah, mengalir terus pahalanya untuk kita. Alhamdulillah. Mangajiki esoe mateni, ya tidak bertambah lagi pahala ngajita. Kecuali kita ngaji dan ngajarkan orang ngaji, itu pahala yang terus ngalir pahalanya. Makanya sedekah jariah itu, itulah luar biasanya. De'na dijamai, masih mengalir pahalanya untuk kita. Ini sedekah, Pak, amal jariah itu ibarat PNS. Engka PNS kedi? Ada, banyak ya. Itu PNS, ketika dia masih aktif ngantor, yang kantoran, ketika dia masih ngajar, yang guru, ketika dia masih aktif kerja, bagi PNS itu dapat gaji atau tidak? Dapat gaji atau tidak? Dapat. Tapi nakko iyaro PNS e sudah pensiun, artinya de'na namakkantoro, mappagguru e de'na namappaguru, nasaba pensiun alias matoani. Kira-kira itu PNS kalau sudah pensiun, nasaba de'na namajjama, kira-kira masih dapat gaji atau tidak? Masih dapat atau tidak? Masih dapat. Luar biasana, de'na dimajjama, ma'runtu' mopi te gaji. Gitulah sedekah jariah. Tidak lagi bersedekah karena meninggal, masih terus ngalir pahalanya untuk kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, "Idza mata banu Adam, inqata'a amaluhu illa min thalatsin." Meninggal anak cucu Adam, teppettu amala'na illa min thalatsin, kecuali tiga perkara. Sodakatin jariyah, amal jariah, amalan terus ngalir pahalanya ketika kita meninggal dunia. Makanya, Pak, perbanyak sedekah. Terakhir, amalan apa lagi yang antar kita ke kubur adalah amalan-amalan kita. Dua rewe, rewe waramparang, rewe keluarga yang akan nemani kita adalah amalan-amalan kita. Makanya perbaiki amalan kita mulai dari sekarang, sebab itulah yang dinilai oleh Allah, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah jadikan mati dan hidup itu liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, untuk melihat siapa sih di antara manusia ahsanu amala, iya kaminang makessingnge amma amalana.